Lu udah ketemu belum? Ya udah, orangnya ada di kantoran dalam. Fatimah. Hah? Fatimah. Fatimah apa Lurah? Di mana? Di dalam. Lagi ada tamu. Dia nggak nanyain gua. Lah kagak, nanyain. RT kemana Mali? Saya bilang, mungkin agak telat Pak Lurah. Nggak, kata Fatimah. Lurah. Lurah di dalam ngomong. Dia mau kemana dia? Lah emang dinas di kelurahan ada tamu soal jual tanah. Tuh. Dia. Akhirnya dia kemanain? Lah masih ada di dalam lagi duduk ada tamu. Fatimah. Lurah. Lurah. Dengar lu ngomong lurah? Lurah, Fatimah mana sih? Dia ke pasar. Kagak kemana-mana, ada di bangku. Lagi nerima telepon, ada tamu bakal mau datang kemari. Habis dia apa katanya? Ya katanya,